Na wa tseba hore ha motho ya utlwile bohloko haholo a robeile pelo, motho ya jwalo o attracta dintho tse opposite ho tseo a ka lakatsang ho di attract kapa tseo a ka lakatsang ho ba le tsona bophelong. Hobane motho ha utlwile bohloko haholo ke mathata a fapafapaneng a bophelo, motho ya jwalo o lahlehelwa ke tshepo, o lahlehelwa ke tumelo hore o tla tswa ka hare ho mathata a jwalo. Empa ha o ka qala wa ipeya pele through self-love, ho tlo ba bobebe hore o fumane ntho e nngwe le nngwe eo e batlang bophelong. Hobane self-love e tlo qala e o fe tshepo, ebe e o kgodisa hore o tla hlola ka hare ho mathata ana eo leng ka hare ho ona. Because ka dinako tse ding o hloka hore o ko connecte le wena hore o tlo tseba ho hlola mathata eo leng ka hare ho ona. Mathata ha se ka dinako tsohle re batlang solution ka ntle. Ka dinako tse ding o tlameha o itukise wena o le motho pele, mme re ka itukisa ha re ka ra qala ra ithata pele re ka lebella lerato ho tswa ho batho ba bang. Ho tlo ba bobebe hore re attracte lerato ho tswa ho batho ba bang ha re qadile pele ka ho rona re iphe lerato. Today in this video re tlo bua ka self-love le hore na hobaneng ho le bohlokwa hore re practice self-love. Self-love ke ho phela bophelo ba hao ka sebete, ka sepheo, le ho thabela letsatsi le leng le le leng ha le tjhaba. Ebile o kgodisehile hore wena as individual, you are enough, you are attractive, you are lovable. Ebile o na le bokgoni ba hore o fihlele ntho e nngwe le e nngwe eo ratang ho e fihlela bophelong ba hao. Ke mesebetsi ya self-love, and it's possible ha fela re ka practice self-love. Self-love e na le ditshiya tsohle tse ka re thusang ho fihlela katleho. Hobane self-love e fana ka a firm foundation e fa motho sebete sa ho lwana le ka hare ho mathata a tla ba tliswa ke diphephetso tsohle tsa bophelo. Ebile e kgodisa motho hore o tlo hlola ka hare ho mathata ana. Ha re ke re nahane fela, motho a ya ntweng a sa kgodiseha, a sena tumelo ya hore o tla wina, motho ya jwalo ha qala a kena ka hare ho ntwa, o a thothomela, o etsa diphoso tse ngata hobane o a phenika. Empa ha o practice self-love, ka lebaka la hobane self-love e tlo fa hope, ehlile o tlo ba le morolo wa hore o lwane, because o na le tshepo ya hore ehlile ke tlo hlola ka hare ho mathata ana e ke leng ka hare ho ona. Mathata ana ha se ona a ka nsitisang hore ke fihlele ditoro tsaka, ke be motho eo ke batlang ho ba ena. Because self-love e fa motho hope, ka lebaka la hore self-love e re thusa ho traina dikelello tsa rona ho bona di-opportunity to survive le ka hare ho mathata ohle eo re tla be re le ka hare ho ona. Because self-love nako ena kaofela e tlo dula eo hopotsa hore remember who you are, remember you are a fighter, keep fighting, remember you're going to win because you are a winner. Ke mesebetsi ya self-love. So ha o ka qala pele wa ithata, mathata ohle eo tla bo o le ka hare ho ona e tlo ba mathata e leng hore o tlo etsa ntho mona ya hore ke tsheha ditsietsi, because ho na le tshepo, ho na le hope ka ho wena hore letsatsi la hosane le keke la tshwana le letsatsi la kajeno. Self-love e re thusa ho seta di-boundaries maphelong a rona. Motho ya setang di-boundaries ke motho ya tsebang hore na ena ke mang, o batla eng, ebile dintho tseo a batlang ho di fihlela o tlameha a etse eng hore a tla tsebe hore a fihlele ditoro tsa hae, a phele bophelo boo a batlang ho bophela. Ho seta di-boundaries ho fa motho ability to say no ha ho hlokahala jwalo bophelong. Ho na le seo a ipapisitseng le sona, hobane ka dinako tse ding wa hlokomela hore ho dumella batho hore ba etse diketso tse itseng kapa ba bue dintho tse itseng ho nna ho nsitisa ho fihlela ditoro tsaka, ho nsitisa ho ba motho eo ke batlang ho ba ena. Ke ka ho o tla ba le ability, because of self-love, o tla ba le ability ya hore no, ena nkebe ka kgona ho etsa, ena ke kopa o skebe wa etsa ho nna. Mme motho ya settling di-boundaries,
relationship tsa hae di ba bobebe, because batho ba tseba hore na ba tlameha ho mo atamela ka tsela efeng, ba tlameha ho etsa eng, because o entse hore di-boundary tsa hae di be clear ho batho hore na ba tlameha ho mo atamela jwang, ba ske ba etsa dintho difeng. Motho enwa ke motho ya dumelang dinthong difeng, ke motho ya sa dumeleng dinthong difeng. Ke ka hoo motho a nang le di-boundaries ka hare ho bophelo ba hae e keke ba motho e leng hore o dutse ka hare ho relationship e abusive, o dumeletse batho hore ba mo manipulate, o dumela batho hore ba nke advantage ka ena. Motho ya setileng di-boundaries ho na le nako e leng hore o tla ba tseba hore no, enough is enough, gale ke mameletse ntho ena yo ntse o etsa ho nna, so please stop, ke kopa o ske wa etsa tjena. So self love e re thusa fela hore motho a tsebe hore nna hantle dintho tseo ke batlang ho di fihlela bophelong ke tsamaya jwang ka hare ho tsona hore ke tle ke tsebe hore ke di fihlele. Mme di-boundaries di o thusa hore o fihlele ntho e nngwe le nngwe eo batlang hore o e fihlele. Di-boundaries di etsa motho e leng hore o responsible, because o tlo tseba hore thabo ya ka ke responsibility ya ka, ke tshwanela nna ke etse tsohle tse nthabisang, ke ske ka lebella hore motho e mong a ntlisetse thabo kapo a nrate. Wa tseba hore ke accountable diketsong tsa ka tseo ke di etsang. Ntho e nngwe le nngwe e ke etsang ke tshwanela hore nna ke le motho ke ikarabelle ho yona. Ke mosebetsi ya self love.